Tapu mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Fahu, kaeʻumaʻā ʻUlumotuʻa. Fakatapu atu ki he Uitou, mo e siʻi fānau paea, mo e mokopuna. Fakatapu atu ki he tinoʻeiki ʻo Sione ʻAtukua, ʻi he fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Vaʻe ʻo Tuʻi Tonga. Tolou atu hē, ʻomi muʻa faingamālie, tatai faifekau, siʻi kāingalotu ʻo Sione ʻAtukua, ʻAtukua tau fakafāmili he pongipongi ni. Tataki ʻaki ʻetau fononga he ʻaho. Mālō. Testing. Ko e folofola himi ke kamata ʻaki ʻa e fāmili ʻo e pongipongi ni, 65 ʻo e himi. 65, te u sipela tahataha atu pē. Te u ʻalu au mo Sīsū pē, muimui ai ʻo ʻikai toe hē. Te ne fakahaofi au, taki ha hala totonu. Te ne taki kau muimui, fononga ai pea mo e ʻEiki. Te ne puke hoku nima, ke u hū he matapā koula. Neongo ka tō ha matangi, ko Sīsū pē ʻa e taki. Ka tuʻu hake ʻa e fili, Sīsū pē hoku tataki. Kupu fakaʻosi, te u falala pē au ki ai, tatau pē ha ʻe hoko mai. Poʻuli mo e faingataʻa, te ne tofa pē ʻa e hala. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻI he pongipongi ni ʻoku mau fakamālō kiate koe, ko e ʻOtua koe ʻo e moʻui, pea ʻoku ke foaki ia ʻo mau ʻinasi ai ʻi he pongipongi ko eni. ʻAmanaki ke mau fanongo ki hoʻo folofola, mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke faitāpuekina ʻa e uitou, fānau, pehē ki he siasi pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Teuaki ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa hoʻo tamaioʻeiki, mau kole pē ʻOtua ke ke ʻafio ʻiate kimautolu ko ʻImanuela. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo aofaki. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e pongipongi ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e fāmili pea mo e siasi. Pea ʻoku ou houngaʻia ʻi he faingamālie kuo ʻomi moʻoku ke tataki atu ai ʻa e failotu ʻo e pongipongi ko eni. Folofola ʻoku ʻomi maʻa kitautolu, ʻoku toʻo ia pē mei he tohi ʻa Mātiu, vahe 25, mo e veesi 21. ʻOku pehē hono lau: Pea pehē ange ʻe heʻene ʻeiki kiate ia, Mālō, ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu, kuo ke faitotonu ʻi he meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻeiki. Folofola eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu, fāmili, ʻi he pongipongi ni, ko e lea eni ʻa e ʻEiki ki heʻene kau tamaioʻeiki: Mālō, ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu, kuo ke faitotonu ʻi he meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻEiki. ʻOku ou fie ʻomi pē ʻa e kiʻi folofola ko eni ʻo e pongipongi ni, ko e manatu pē ki he lea ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he tangataʻeiki, Sione ʻAtupuha Lātū, kiate au, kae pehē ki he toenga ʻo e kiʻi kāinga tui. ʻI heʻeku fetaulaki kotoa pē pea mo Sione ʻAtupuha, ko ʻene lea eni ʻoku fai maʻu pē kiate au. Pea ko e lea eni te u manatuʻi ʻaki ai ʻa e tamai ko eni. Ka ko e taha ʻo e ngaahi poutuliki ʻa homau kiʻi siasi, ka kuo ne tatau mai he fonongaʻanga ko eni. Ko e folofola ʻo e pongipongi ni kuo mou ʻosi meaʻi pē ʻa e talanoa ko eni ʻo e tufa ʻe he ʻEiki ʻa e talēniti ki heʻene kau tamaioʻeiki ʻe toko tolu. Pea ko e lea eni ʻa e ʻEiki ʻi heʻene foki mai, hili ange ʻa ʻene fononga, pea ko ʻene lea eni ki he ongo ua, naʻa ne ʻoange ki ai ʻa e talēniti ʻe nima, pea mo e talēniti ʻe ua. Kae kimuʻa e talanoa ko eni, laveʻi pē he vahe 25, pea nau fanongo ki he ngaahi failotu muʻa naʻe ngāueʻaki ʻa e tohi ʻa Mātiu vahe 25, ko e fakatatau ʻa e puleʻanga ʻo e langi ki he kau taupoʻou. Pea hili ange pē ʻa e fakatatau ko ia, kuo fakatatau ʻa e puleʻanga ʻo e langi ki he talanoa ko eni ʻo ha ʻeiki naʻa ne foaki, pea naʻa ne tufa e talēniti ki heʻene kau tamaioʻeiki. Pea naʻe ʻalu ki ha fonua mamaʻo, pea naʻe foki mai ke vakai ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e tauhi ʻa ʻene kau tamaioʻeiki. Pea ko e lea fakamālō eni ʻa e tauhi, pe ko e ʻeiki ki heʻene kau tamaioʻeiki, ko e kau tauhi ʻo e talēniti, pea mo e koloa naʻe ʻoange maʻanaua ke na tauhi. Pea ʻi he fakakaukau ko eni, ko e fakamālō ko eni naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ʻi he tupu naʻe maʻu mei he talēniti, ka koeʻuhi ko e angatonu, pea mo e faitotonu ʻa hono tauhi ʻo e talēniti naʻe foaki. Mei heʻena ngāueʻi ʻa e meʻa siʻisiʻi ko eni, naʻe ʻi ai ʻa e falala, kapau ʻe toe ʻoatu ha meʻa ʻo lahi ange, ʻe pehē pē ʻa ʻena tauhi ʻa e meʻa ko ia. Koeʻuhi ko e ngāue iiki, pe ko e talēniti iiki, ko e meʻafua ia ʻi he malava ha taha ʻo fai ha ngaahi ngāue ʻoku toe lahi ange. Pea ko e totongi ʻoku lave ki ai ʻa e veesi ʻo e pongipongi ko eni, ngali ʻoku talamai ʻe Sīsū ko e totongi pea mo e pale ko eni ʻoku lave ki ai ʻa e folofola ki he ngaahi ngāue lolotonga ʻetau kei moʻui ʻi he maama ko eni. Ka naʻe fakamamafa ʻa Sīsū ʻi he totongi pea mo e pale te ne foaki ʻi he ʻaho ʻe toe foki mai ai ki māmani. ʻI he ʻaho ʻe toe hoko mai ai ki māmani ke tānaki ʻa ʻene kakai ʻi he maama ka hoko mai. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, ko e veesi ko eni ko e toʻo pē mei he lea ʻoku faʻa mai ko eni ko Sione ʻAkipuna. Ko ʻene lea ʻoku pehē, ʻI he ʻaho kotoa pē, ma fetaulaki pea mo e tangataʻeiki ko eni he lotu, ko e mālulululu pē, lea mai e tangataʻeiki, mālō e fai ʻetau ngāue. Mālō e fai ʻetau ngāue. Aʻu pē ki he ʻaho ē ʻoku ʻikai ke u fai ai ha ngāue, kei mālō pē fai ʻetau ngāue. Pea ʻoku ou ʻalu pea mo e kiʻi lea ko eni ʻo ngāueʻaki he ngāueʻanga, aʻu ki he feohiʻanga pea mo e kau ngāue, pea mo e siasi, kaungā ngāue, mālō e fai ʻetau ngāue. ʻUhi pē ko e lea naʻe ngāueʻaki he tamai ko eni, he taimi kotoa pē naʻa ma fetaulaki ai. Ka ʻi he puipuituʻa ʻo e lea ko eni, ʻoku ou fie lave pē ki he kiʻi taimi nounou naʻa ma feohi ai pea mo e tamai ko eni ʻi he ngāue ʻa e siasi. Pea neongo ʻa e taʻu motuʻa naʻa ne ʻi ai, ka ko e tokoni lahi pea mo e poupou lahi ki he ngāue ʻa e kiʻi potu siasi ko eni. ʻIkai ke u ofo au, kapau ʻe mate ai pē kiʻi siasi ko eni, liʻange ʻetau meʻa fakaʻeiki. ʻI he taimi naʻe kole mai ai ʻa e fāmili ʻi he taʻu kuo ʻosi, naʻe lele ʻa ʻa e ngāue ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻi Tonga ni, ko e ngāue fakaʻevangeliō, ko e Te u ʻalu ki hoku fāmili. Pea naʻe hoko eni lolotonga e taimi Kōviti, pea naʻe ʻi ai e palani pea mo e fokotuʻutuʻu naʻe ʻoange ki he ngaahi fāmili lolotonga e taimi lockdown ni, ke nau fakahoko ai kiʻi polokalama ko eni ʻi honau loto fale lolotonga e taimi ko eni e lockdown ni. Naʻe ʻi ai pē ngaahi fāmili ʻi homau kiʻi siasi naʻa nau muimui ki ai. Ka naʻe mavahe pē ʻa e muimui ʻa e fāmili ʻa Sione ʻAtupuha ki he polokalama ko eni. He naʻe aʻu pē ʻo kau mai ʻa Moana pea mo Paula pea mo ʻOfa pea mei muli ʻi he Zoom. ʻI he kiʻi polokalama naʻe fakahoko ko eni, ʻi heʻenau kau mai koeʻuhi ko e taumuʻa, te u ʻalu ki hoku fāmili. Pea nau ongoʻi mavahe pē ʻa e poupou ʻa ʻAtupuha ka pehē kia Seini ki he ngāue fakaʻevangeliō naʻe fakahoko. Aʻu ʻo aʻu ki he taimi naʻe fai ai e ako Tohi Tapu pea mo e mokopuna ua ʻa e tangataʻeiki, ʻi he taimi naʻa ku faʻa ʻaʻahi ai honau loto fale, naʻe meʻa pē ʻa e tangataʻeiki he tafaʻaki, fanongo pē. ʻI he efiafi kotoa fanongo pē ʻi he tafaʻaki lolotonga ʻoku fai ʻa e ako Tohi Tapu pea mo e fānau ko eni. Aʻu pē ʻo fou e fānau ko eni he vai ʻo e papitaiso, ʻoku kei tuʻu tafaʻaki pē ʻa e tangataʻeiki ko eni ʻi he ngāue naʻe fakahoko. ʻI he taimi naʻe fakalea mai ʻa Seini ke ʻoange ha malanga e tangataʻeiki. Naʻe ʻikai ke u faʻa fie ʻoange ha malanga kia Seini pea mo ʻAtupuha koeʻuhi pē ko e taʻu motuʻa naʻa na ʻi ai. Ka naʻe fakalea mai ʻa Seini, Faifekau, ke ʻilo koā ko e nofo ko eni ʻa ʻAtupuha ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻene kiʻi notebook, faʻo maʻu pē heʻene sote, heʻene haʻu ko eni ko ē ki he lotu, ko ʻene fanga kiʻi malanga ia ʻaʻana. Pea ko ʻene nofo pē ʻaʻana ia fakaʻamu ke ʻi ai ha ʻaho te ke talaange ai ke malanga ai. ʻO talaange kia Seini, Seini, fakaʻofoʻofa ʻaupito ena ia. Ko ʻetau lotu hoko pē ʻe malanga ʻa ʻAtupuha ia. Pea naʻe pehē, mau kamata Sāpate hoko pē, haʻu e tangataʻeiki, fai ʻene malanga. Pea kamata mei ai, neongo ʻenau kiʻi faingataʻaʻia koeʻuhi ko e tangataʻeiki pea mo ʻene taimi ʻe tuʻu mai ai pea mei muʻa ʻo fakahoko fatongia. Ka ʻoku ou sio naʻe fiefia pē tangataʻeiki. Naʻa ne lau e faingamālie ko eni ia ko e koloa ia kiate ia pea ko e meʻa ia naʻe fiefia. Aʻu mai pē ki he uike ʻuluaki ko eni ko e māhina ni, ʻa e uike lotu ʻa e fāmili. Naʻe ʻoange kia Sione ʻAtupuha e malanga tāpuni ʻo e uike lotu, pea mo honau fāmili ke fakahoko. Ko e taʻu eni ʻe tolu ʻa ʻeku ngāue ʻi he kiʻi potu siasi ko eni, pea mo e ngaahi ngāue fakaʻevangeliō naʻe fakahoko. Pea talu e lele ʻa e ngaahi malanga fakaʻevangeliō ko eni ʻi he taʻu kotoa pē, mo e maʻu malanga pē ʻa ʻAtupuha pea mo Seini ʻi he efiafi kotoa pē. Hili ange ʻa e ngaahi malanga, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku faʻa lōloa ʻeku malanga. ʻOku ou fakamālō ki he ongo mātuʻa koeʻuhi ko ʻena kei nofo mai he ngaahi malanga. Kuo mohe niʻihi ia ko eni ko ē ʻoku kei mālohi hangē ko Sia mo e ʻotu ko ia. Kuo nau mātuku atu nautolu ia ʻo ʻalu, kae kei nofo mai pē ʻa e ongo mātuʻa ko eni. ki he poupou ki he ngāue fakaʻevangeliō ʻa e siasi. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ma talanoa ai pea mo e tangataʻeiki ko eni, ʻoku ne talanoa ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue naʻe manako ai ko e tō vesitapolo. Pea ne talanoa ʻo fekauʻaki pea mo ʻene tō vesitapolo ʻo tokoni. Pea naʻe hoko ʻa e konga ʻo e sēniti ko ia ko e tokoni ki hono langa ʻo e holo ko eni. Pea ʻi heʻema talanoa maʻu pē ʻoku hā ʻi he lea ʻa e tangataʻeiki ʻa ʻene tukulotoʻi ʻa e ngāue ʻa e siasi, ʻa ʻene tukulotoʻi ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, pea mo ʻene fakaʻamu, kapau pē naʻe kei mālohi ke kau ʻi hono tataki e ngāue ʻi heni. Ko hono fili ko ē ʻemau ngaahi lakanga, kapau naʻe kei mālohi ʻa ʻAtupuha, ko ʻAtupuha e taki ʻeletā homau kiʻi siasi ni. Ko ʻeku lea ʻoku faʻa fai. Koeʻuhi pē ko e loto fie ngāue, ko e poupou, pea mo e feilaulau ʻoku fai he tamai ko eni. ʻOku ou vakai ki ai pea ʻoku ou loto toʻa maʻu pē ke fakahoko ʻa e ngāue. Pea ʻofa pē ʻoku ako mei ai e toenga e kāingalotu. Seka ʻAtupuha, aʻu ki he taʻu ko ē ʻoku fie malanga pē ʻa ʻAtupuha. Ko homau kiʻi kāingalotu, ʻoatu e malanga ia, ʻoku ʻikai ke fie malanga nautolu ia. Talamai nautolu ia, tuku atu e malanga ia. Tokanga, naʻa mou toki ʻalu ʻo vaivai, pea mou toki fie malanga, ka ʻoku ʻikai ke toe ʻoatu hamou malanga ia moutolu. Ka ko e lea ia naʻe ngāueʻaki he tangataʻeiki, mālō e fai ʻetau ngāue. Pea ʻoku ou ʻilo fakapapau, ʻi he foki mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tumuʻaki ia e fakamālō naʻe fakahoko ki he tangataʻeiki ko eni, koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai ʻi he loto fale ʻo e fāmili, pehē foki ki he siasi. Pea ʻoku hounga lahi kiate au e tāpuaki kuo lave ai homau kiʻi kāingalotu. Ko ʻetau ʻamanaki ia, ʻe kāinga, ʻi ha ʻaho, ko e lea mai eni ʻa e ʻEiki kiate kitautolu ke tau kau fakataha ʻi ai. Mālō, ko ʻeku tamaioʻeiki lelei mo angatonu, kuo ke faitotonu ʻi he meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo ho ʻEiki. Ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he folofola ʻo e pongipongi ko eni. ʻĒmeni. Folofola himi ke fakaʻosi ʻaki ʻa e failotu ʻo e pongipongi ni. 288 ʻo e himi. 288. Te u sipela tahataha atu pē ʻa e ngaahi kupu. ʻOku ui ʻe he ʻEiki ʻene kakai ʻi māmani ke nau teuteu ki he ʻapi ʻo nofo ʻi he tēniti. Te nau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi, nofo langilangiʻia ʻi he kolo ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau nofo muli pē ʻoku fai ʻi he māmani, ʻoku ʻikai hatau ʻapi ko e nofo kae hiki. Kupu fakaʻosi, ne haʻi ʻa ʻetau moʻui he seini ʻo e kakano, ka kuo vete hotau haʻi, kuo fai hotau huhuʻi. Ke tau lotu. ʻApā Tamai, he pongipongi ni ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe ko e ʻOtua faitotonu, ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Neongo ʻa e lahi ʻo ʻemau ngaahi angahala, ʻoku kei hulu ʻānoa pē ʻa hoʻo ʻaloʻofa kiate kimautolu. He pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau fakamālō ko hoʻo folofola, ko e fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e taumuʻa ʻo ʻemau ngaahi moʻui, mo e taumuʻa ʻo ʻemau ngāue ʻoku fai he maama ko eni. Ko kimautolu ko e kau tauhi pē maʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau ngaahi moʻui, ko ʻemau ngaahi koloa, mo ia kotoa pē ʻoku mau maʻu, ʻoku mei he ʻAfiona pē ia. Lea ki ai ʻa Siope, halaʻatā ʻemau haʻu ki he maama ko eni, ʻe pehē pē ʻa ʻemau ʻalu mei heni. Ka neongo ia ʻOtua, mau kole ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke hifo ʻo faitāpuekina e feohiʻanga ko eni. ʻA e uitou kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa, ngaahi houa fakaʻosi ʻo e fakamāvae pea mo e sino ʻo e tamai, ʻa ko e husepāniti, Sione ʻAtupuha Latu. ʻAloʻofa mai ʻOtua pea ke fakafaingamālieʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Malava ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e siasi, kae pehē ki he fāmili. Pea tuku ke ongoongolelei pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Faitāpuekina mai ʻa e fahu, kae pehē ki he ʻulumotuʻa, mo kimautolu hono kotoa ʻi he ʻaho ni. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. tautolu ʻo liliu atu ko e fofonga ʻo Sihova. Ke tokanga ki ai, pea ka ʻafio ʻiate kinautolu ʻo tuku hake honau loto kiate ia. Naʻe pehē, mālōlō, naʻe kole pē ʻa e fofonga ʻo Sihova, ke fai hono tauhi, tokanga kiate kitautolu. Faifekau, fakafofongaʻi atu e fāmili. Fakamālō lahi atu ki he tuʻunga koloa mahuʻinga kuo fāmili ʻaki e fāmili ʻo e motu ni. Moʻoni hoʻo lau, fakatōtō lahi ʻa e tangata ʻi he siasi. ʻIkai ngata pē fakatōtō lahi, fanongo he talanoa ʻa e fānau. Ko e tangata ni naʻe kau mai ʻo mateakiʻi e tangata ʻo e siasi. ʻOku ou fakamālō lahi atu he koloa, ko e koloa, fanongo, ʻa e mālie ki he fāmili. ʻA e talamonū, ʻa e fai ʻo e fatongia he lotu. ʻA e ʻEiki ʻo e tākina, ʻo monūʻia, ʻa e feituʻu na, ia ko e fai ʻo e fatongia. ʻO siasi, ʻo e tuku mai pē ʻe he faifekau, ʻa ʻene ngaahi akonaki kiate kitautolu. Ko e meʻa lelei, kāingalotu, ʻoku ke tau faifai loto, ka tau fakamanatu mo poupou ki he faifekau, ia mo e tau ngāue kātoa. ʻE he faifekau, ʻalofa, mālō ʻaupito hoʻomou lau mai, ʻoku fai he fāmili. ʻOsi ko e tangata ni, ʻi muʻa ke tuku atu hono mālōlōʻanga. ʻAki nofo maʻu, ka sali ai, ʻi he taimi mai ʻi he taimi. ʻIa, mālō, tuʻa ko e Mālō atu. Mālō atu ke mau. Pā motuʻa. Tau ka mai fānau. Mai Tuʻi Tonga. ʻOnga ia ki he ʻAngaʻi Faifekau. ʻAvasi kāingalotu Sione ʻAtupuha ʻi Huʻuini. ʻO fakaʻatā mai ʻo fakaʻainga ke ta hiki uma. ʻOku ke ʻi pongipongi. ʻO lele mai e kāingalotu, ʻo faifekau. ʻO fakamahuahu mai tangata ia. Taki ai homau loto. Ko e tōnounou e mau fatongia. Hanga ʻe ʻAtupuha ia, ʻaho ni. Fakamanatu mai kiate kitautolu. Ko e fatongia ke fua. Tangata. Mālō e koloa Sione ʻAtupuha. Mālō e tasi ki Kalili. ʻOku te lava ia. ʻikai ke u tangata. ʻIkai ko ko. Lave poto hua e siʻi kāingalotu. Siasi ʻAhofitu Hapelu. ʻE feohi mo e tamaioʻeiki faitotonu ko ē. ʻA e Tuʻi Tonga. ʻAho eni ʻa e taʻeʻamanekina ʻi he faifekau ʻo e siʻi kāingalotu. Neongo ia, ko e pule māʻoniʻoni ʻo maʻongoʻonga ia taʻehāmai. Mau tali pē mo e fakafetaʻi. Tuku pē ke ta takaua he ʻaho. ʻOua kuo taʻe ua, kuo taʻe taimi. Ka toka ai e sino matelie ʻo Sione ʻAtukuhā ki hono tokaʻanga. Te ta toki māvae. Tuʻa ʻofa ʻEiki. Fakatulou atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu. Kuo muʻaki ʻi he ʻapitanga mamahi ni. Ngāue, ke fai pē ʻalu ki ʻuta. Tangata ivi lahi, tangata loto lahi. Pea naʻe fai ai e fakakaukau ʻa e siasi ke fai hano fakaleleiʻi e falelotu. Mau talatalanoa mo e kau tangataʻeiki, Tuʻifua mo e kāingalotu. Fēfē kapau te mau feingaʻi e holo, ka mau toki sio ki he falelotu. Pea ko e Tuku talatalanoa pē kāinga. He ʻoku sio tonu he ngāue naʻe fai ʻe he tangata. Mateaki ʻene moʻui. Hangē meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Neongo e taʻu motuʻa naʻe ʻi ai, ka naʻe kei pole vilitaki pē ke ne fai e ngāue. Ko e meʻa fanga kiʻi manatu melie, mo e fanga kiʻi akonaki ʻa e tangataʻeiki kiate au. Ne u haʻu foki he taimi 2013, ʻi ai kiʻi fānau ʻe toko tolu. Ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi taha naʻe, mahalo ko e taimi ni naʻe taʻu 5, naʻe taʻu 6. Pea hangē pē ko e natula e fānau, naʻa nau leʻangataʻa. Faʻa hanga pē ʻo tauteaʻi hoku kiʻi foha ʻi he leʻangataʻa he falelotu. ʻOku ou tā e lotu ʻoku ou lue mai mei ʻapi. Taʻalo mai e tangataʻeiki kiate au. Hangē. Ko e pehē pē ko e hā e meʻa lahi, toka ki he tangataʻeiki. Talamai ʻe ʻAtumoa kiate au. Sio mai. ʻOua te ke faʻa tā lahi pē ho foha. He naʻa ke kovi ange koe hoʻo kei siʻi. Ki hoʻo tamasiʻi ko ena. Pea u kata. ʻE fāmili, taimi kotoa pē ʻoku te foki mai ki Tonga ni, kau ia he meʻa ʻoku ou look forward ki ai, ke haʻu ʻo pōtalanoa mo e tangataʻeiki. Feohi mo ia. Kiʻi akonaki ʻe taha ʻa e tangataʻeiki ʻoku ou tui ʻe manatu melie pē ki ai e matāpule kae ʻumaʻā. Ko e konga taʻokete foki eni, matāpule kae ʻumaʻā Ngalumaʻa. Talamai ʻe Siona Tuʻa kiate au. Chloe, ke tau nofo ʻapi. Ko e toe lōloa pē ko e ua e faʻahi. Ka taha pē faʻahi melino meʻa kātoa. Siona Tuʻa. Mālō e maʻu akonaki. Pea mālō e tā sīpinga lelei. Tala pē ʻofa lahi meia Samiu kae ʻumaʻā Loketa. Neongo ʻoku ʻikai ke na ʻi heni, ka ʻoku ʻi heni pē hona loto. Pea neongo e fakaʻamu e loto ke fakakakato e fatongia, ka ʻoku pule ʻa Sihova he ʻaho ni. Meʻa pē ʻoku ou fiefia ai ko heni ʻeku ongo taʻokete. Ke mau fakakakato ʻa hoʻo fiemaʻu kae ʻumaʻā e fiemaʻu e tangataʻeiki ʻi he kahaʻu vave mai. Tokoni mai ʻEiki, Siate Ngala eni ʻoku ʻi heni, mautolu eni, Paula eni ʻoku ʻi heni. Ko e taimi foki ē, naʻe taki talavou ʻa Siona Tuʻa. Ka ʻoku mei kakato mai ʻene kau talavou ʻi heni he siasi he ʻaho ni. Toka, toka Siona Tuʻa. ʻIkai ke ngalo hoʻo ngaahi fua fatongia. Te mau fiefia pē. Mau tali pē faingataʻa mo e loto hangamālie. Mau ʻofa lahi atu kia koe Seini, kae ʻumaʻā e fānau, fanga makopuna. Masiva homau ʻima ke fakakakato e fatongia. Ka ko homau tukuingata mo homau loto kotoa ke fakakakato pea mo e fatongia ki hotau tamai ko eni, ko e kui, ko e tuongaʻane. Ko e tange, ko e tō mafimafi. Hifo mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, fakapupula ʻa kimoutolu Seini, kae ʻumaʻā e fānau, ʻa ʻene melino mo ʻene ʻofa. Ka hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e faifekau, ʻosi mo hili ʻetau fononga ʻi taimi, naʻa ku lea pē ki he fineʻeiki ʻi falemahaki he ʻaho Tokonaki. Kau he meʻa ʻoku ou look forward maʻu pē ki hoʻo haʻu ma pōtalanoa mo e tangataʻeiki. Kae kehe, ko e look forward hoko mai ia, ko e pongipongi nāunauʻia ko ia ʻoku tau ʻamanaki kotoa ki ai. Coming home won't be the same, but I know that we can all look forward to the glorious morning. Ke tau kau fakataha ai mo e tamai ko eni. Kātoa hotau ngaahi fāmili, kuo nau tatoka ngai ʻo talitali ke foki mai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kātoa e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi. Talaange ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakatokoniʻi kitautolu, fakakakato hotau ngaahi fatongia ʻaho ko eni. Ngaahi meʻa kotoa pē ke lāngilangi tokotaha pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. ʻOtua, ʻofa atu, mālō. Fakatulou atu. Fakatulou ki he tangata ʻoku tau fakatahataha mai ki heni. Ka ko e tangata ko eni ko ʻeku tamai. Ko kimoutolu ko eni ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi au, ko hoku hingoa Papi ko Lisiate Pulini. Pea u haʻu ki heni, ko e mokopuna au ʻo Siate Lahi Moimoi pea mo Kalatiola. Pea ʻoku ʻi ai pē hoku hingoa ʻi he ʻapi siasi. Ko hoku hingoa ʻi he ʻapi siasi naʻe fakahingoa ʻaki au he mokopuna ʻo Puha. Ko e kiʻi taʻahine ko Tēpola, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ʻi heni. Ko kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi au, ko hoku hingoa he ʻapi siasi ʻAhofitu ko eni ʻo Havelu ko Ngala. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi mātuʻa ʻoku kei toe heni, ʻofa atu kia Muna, kae ʻumaʻā ki he tamai ko eni ko Tuʻifua, ʻoku ou sio ʻoku na kei laumālie lelei pē heni. Fakatokangaʻi atu ki heni ʻa Ngalumaʻa pea mo ʻOueni, ko e muʻaki nautolu ia ʻiate kimautolu ʻi he fānau ʻa ʻAtu Puha. Pea u lele atu ki Nuʻusila ʻi he 95, ʻi he kiʻi fatongia naʻa ku fakakaungātāmaki ai, Pea u ʻalu ai ki he ʻapi siasi, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻoku ʻi ai e mokopuna ko eni ʻo ʻAtupuha. Ko e meʻa pē ko ē naʻa ku fanongo ko e kaila e kiʻi taʻahine, tā ko ē ʻoku ne talaange ki heʻene faʻē, Mami, ko Ngālae ʻoku tuʻu mai. Talaange heʻene faʻē, tuku hoʻo loi he ʻoku ʻi Tonga ia. Talaange ʻikai, ko Ngālae ʻoku tuʻu mai, fekau heʻene faʻē ke ui au. Ko e hingoa ia naʻa ne ui ai au, Ngāla, ko ʻeku tafoki ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe he kakai ia pe ko hai ʻa Ngāla. Ka ko e ʻikai ke nau ʻilo ko e ʻuhinga mai kia au. Ka ko ʻeku hingoa Havelu ia ʻoku. ʻAlu ia ui ʻaki au ʻi Nuʻusila hingoa Havelu. Manatu melie ki he tangataʻeiki ko eni, ko e taʻu kotoa pē naʻe taki ai he Potungāue Talavou, ko e hā e kovi ʻa e tamaiki ʻo aʻu ki fē, naʻe kei tuʻu pē homau tafaʻaki. Naʻe fakatahaʻi mautolu he siasi, naʻe poateʻi mautolu he siasi, ko e ʻuhinga ko e ʻulungaanga ko ē naʻa mau fai. Naʻe kei tuʻu pē ʻa Puha homau tafaʻaki ʻo talaange ʻoku mau sai pē mautolu. Ko e efiafi Tokonaki, ko e efiafi ʻoku mau ō ai ʻo kumi kai. Ko e ʻapi pē ko ē ʻoku mau taupotu ki ai, ko e ʻapi ʻo ʻAtupuha. Ko e hā e kiʻi meʻakai ʻoku maʻu ʻe ʻAtupuha, ʻoku ne hanga vahevahe pē ia mo Seini ʻi he loto malimali. Aʻu ki ha taimi, ʻikai ke toe maʻu ʻe ʻAtupuha meʻa ke fakakakato ʻaki ʻemau fiemaʻu, ko e ʻuhinga ko ʻemau tokolahi, ko e meʻa pē naʻa mau tofuhia ai ko e kai tōpai. ʻO aʻu pē ʻo ui he Potungāue Talavou e ʻapi ʻo ʻAtupuha ko Tōpai. ʻAlu hake mo e meʻalele ʻa ʻAtupuha, ui pē mo ia ko Tōpai. ʻO mau mātuku, ʻoku mau kei maʻu ʻaki pē ʻa e foʻi lea ko ia ko e Tōpai. Ka ko ʻeku kei tangata ʻo aʻu ki he tuʻunga ko eni ʻAtupuha, ʻoku ou tui ko e ʻofa ʻa koe, kae ʻumaʻā e mātuʻa ʻo e Siasi Havelu. ʻOku ou nofo pē mei he fonua muli, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au hoʻomou ʻofa ʻiate au. Ko e ʻuhinga ko ʻeku laveʻi pē he siasi, ko ʻeku kui, ko e siana fakapoʻuli ʻaupito. Ko ʻene ʻilo ko ē he siasi ʻoku ʻita ʻeku kui ʻiate au, ko ʻene tuʻu ko ē e veeni ke afe mai ki ʻapisiasi ni, ko ʻenau kaila pē ia, lele Ngāla he ko eni ʻoku ʻi heni. Ko ʻeku tuʻu ko eni siasi ʻoku ou moʻua atu au kia moutolu. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku ou ʻi ai ʻi Nuʻusila, ka naʻe ʻikai moutolu he ʻikai ke u aʻu ki ai. ʻOfa atu Seini, ʻofa atu Moana, Paula kae ʻumaʻā e fānau, ko e taha pē au e fānau ʻa ʻAtupuha. ʻOfa atu.